그러면은 누군 블랙보이, 누군 디렉터, 있겨나 누군 떠올릴 때 우선 ай бәрекелді мен өзімді білген кезім ешқан кезде ешкім шапалақ соқпайтын шығар деп ойлағам но рахмет шапалақтарыңыз рахмет сіздерге рахмет ағайын жалпы ассалаумағалейкум деген сөздің өзі үлкен ұғым екен біле білсек ассалаумағалейкум деген сөздің өзі алланың нұр жаусын деген сөз екен ғой мына сыйлықты мен бермей ақ қояйын все бір әділдік керек мына үстелге берейін мына үстел өте көмен айтушы едім левый берег секілді екен е пустой үйлер көп но қатты айқайлы тамада е сен еңбегің бар той басқарып жатырсың астанадан келіп жатырсың деп тамада маған 5000 теңге берді ана жерде кинобала қой деді ну оған жай енді айтып жатқаным ғой просто е ойна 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 рахмет шамалап қарап қоямын кинобала рахмет деген Супер приз! Біздің